Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Анастасия Алангина. Пирӗн паянхи кӑларӑм хӑни Аптра фестиваль пайташӗ Юлия Романова. Сывлӑх сунатӑп, Юля. Сывлӑх сунатӑп. Чӳк уйӑхӗнче икӗ пысӑк мероприяти ирттерме палӑртнӑ эсир. Пӗри чӗлхе фестивалӗ, тепри Аптра фестиваль. Чӗлхе фестивалӗ пирки пирӗн пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӑл ытти ҫулсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ е йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫаплах иртӗ-и? Кӑҫал чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 21-мӗш чӗлхе фестивалӗ иртет. Ку фестиваль 20 ҫул каялла пӗрремӗш хут иртнӗ пирӗн республикӑра. Пирӗн фестивальре кӑҫал 40 чӗлхе пулать. Чӑваш Республикире пурӑнакансем тата урӑх ҫӗршывран килекенсем презентацилеҫҫӗ тӗрлӗ чӗлхесене, тӗрлӗ интереслӗ япаласем каласа параҫҫӗ. Чӗлхесем кӑҫалхи фестиваль уйрӑлсах тӑмасть, анчах та яланах ҫӳрекен хастар ҫынсем кураҫ пулӗ. Кашни ҫул чӗлхе фестивалӗ хӑйне майлӑ интереслӗ иртет. Мӗн те пулин ҫӗнни хӑйсем валли вӗсем пӗлеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн пата Михаил Хаминский тата Арсен Федоринчик паллӑ полиглотсем килеҫҫӗ. Вӗсене итлесе пӑхма питӗ интереслӗ пулӗ. Аптра фестиваль кӑҫал чӑвашсен тата тутарсен авангардлӑ культурипе паллаштарӗ. Тутарсем пирӗн пата мӗнпе килӗҫ? Аса илтереп, куракансене пӗлтӗр пирӗн Чӑваш Республикире чӑвашсен тата удмуртсен авангардлӑ культура фестивалӗ иртнӗ. Вӑл пурин те килӗшрӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вара чӑвашсен тата тутарсен авангардлӑ культура фестивалӗ пулать. Пирӗн пата Тутарстанран тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнсем килеҫҫӗ. Юрӑ ушкӑнӗсем, сӑвӑҫсем, поэтсем килеҫҫӗ. Юрӑ ушкӑнӗ, питӗ интереслӗ юрӑ ушкӑнӗ, Джуна ушкӑн килет. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗнче вуннӑ яхӑн музыка инструменчӗсене усӑ курса тутарла юрӑсем юрлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем вунӑ тӗрлӗ музыка инструменчӗ усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен вӗсен шутӗнче укулеле, тӗрлӗ баян, тӗрлӗ флейта музыка инструменчӗсем. Вӗсемпе пӗрлех пирӗн пата тепӗр ушкӑн килӗ, вӑл Мумбай ятлӑ. Ҫав ушкӑн пире илемлӗ те лӑпкӑ тутар юррисемпе паллаштарать. Фестивальте юрӑҫсем пуҫне сӑвӑпа проза ӑстисем те пулӗҫ. Хусантан пирӗн пата тутарла сӑвӑ ҫыракан Айдар Бекбулатов сӑвӑҫ килет. Унпа пӗрле вырӑсла ҫак сӑвӑсене вырӑсла вулакан ҫын та пулӗ. Чӑваш енчен те ҫавӑн пекех чӑвашла вулакансем тата вырӑсла вулакансем пӗршер ҫын пулӗҫ. Пурӗ фестивальре виҫӗ чӗлхе пулать. Ҫак прозӑсене, сӑвӑсене эпир виҫӗ чӗлхепе итлеме пултаратпӑр. Тата чӑвашсем пирки те калас пулать. Кӑҫал Праски Витти 80 ҫул уявне паллӑ турӗ. Эпир ҫак уява малалла тӑсасшӑн фестивальре. Фестивальте вӑл хӑйне май перформанс кӑтартӗ. Перформанс питӗ интереслӗ пулӑм пирӗншӗн. Килсе курса пӑхма чӗнетӗп сире. Унсӑр пуҫне сӑвӑҫ тата телеведущий Марина Карягина хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Янтуш хӑйӗн илемлӗ юррисемпе пирӗн патра шӑрантарӗ. Чӑваш юррисен синтезаторпа хӑйне май илемлетекен Сергей Павлов Швейцарирен пирӗн пата килет. Аптра авангардлӑ культурӑпа паллаштарать. Культурӑн пӗр енне ҫеҫ илме шутланӑ эсир. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсене шыраса хӑшкӑлмастӑр-и вара? Хальхи пурнӑҫра глобализаци юхӑмӗ питӗ хӑватлӑ. Ман шутпа, ҫук. Мӗншӗн тесессӗн кашни халӑхран маттур та ӑслӑ ҫынсем пур. Вӗсем глобализаци мӗнне ҫитерме пултарнине ӑнланса питӗ маттур ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Культурине, чӗлхине хӑпарас тӗлӗшпе вӗсем тӗрлӗ меслетсем шыраҫҫӗ. Пӗр меслечӗ вӗсенчен авангардлӑ, авангард меслечӗ. Тӗслӗхрен, пирӗн патра ҫав меслете пӗр усӑ куратпӑр ҫак фестивальре. Фестивальсем пӗр каҫра иртсе каяҫҫӗ, хутшӑнусем вара малалла аталанаҫҫӗ-и? Ҫӗршыври наци республикинче культурине, чӗлхине халӑх хушшинче упраса хӑварма тӗрлӗ ҫӗнӗ меслетсем усӑ курни хальлӗхе пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх. Анчах та хальхи пурнӑҫра ку меслет тухӑҫлӑ та ӳсӗмлӗ пулсассӑн ӑна усӑ курать пӗрех. Тӗслӗхрен, хальхи вӑхӑтра тӑхӑнса ҫӳремелли тумсем ҫинче дизайнер Людмила Шуркина чӑваш эрешсене усӑ курать. Ҫавӑн пек илемлетнӗ тумпа шкулта та, вӗренӳ заведенине те ҫӳреме пулать тата ӗҫе те ҫӳреме пулать. Унсӑр пуҫне эпир урӑх ҫӗршыва кайсассӑн е урӑх хулана кайсассӑн хамӑр тӑвансене, хамӑр юлташсене паллама пултаратпӑр е пӗлме пултаратпӑр ҫак ҫын ӑҫтан килнине. Пӗлтӗрхи фестиваль хыҫҫӑн эпир удмуртсемпе халӗ те тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Пӗлтӗр Дарали ятлӑ удмурт хӗрӗ пирӗн пата килнӗ. Вӑл хӑйӗн коллекцинче интереслӗ тумсем пире кӑтартнӑ. Кулленхи пурнӑҫра тӑхӑнмалли тумсене. Кӑҫал та вӑл пирӗн пата пырать. Кӑҫал вара вӑл пирӗн пата кулленхи пурнӑҫра тӑхӑнмалли чӑвашсен тумне кӑтартать. Килсе курсассӑн эсир вӗсене туянма та пултаратӑр. Миҫе сехетре хӑҫан пуҫланать вара фестиваль? Пирӗн фестиваль 18 сехетре пуҫланать. Ӳнер музейӗнче чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче. Килсе курӑр, питӗ интереслӗ пулать. Калаҫушӑн пысӑк тав. Сире те тав. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.